الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллах, и вай внутренний порядок наводить дечу хенахь, и чохь беспредел кегош болу нах, разбой лелош болу нах, вай царна хӀун дан деза дийцар кхой. Вай аьтту холчу агӀора цара динчуьнга хьаьжжина, царна тӀаьхьа болх бо вай, бекхам бо вай царна. Ткъа тахана уьш буьйцур бу вай, только хӀинццалц вай бийцинарш вай куьг кӀелахь берш бар, вайн подчиненехь берш бар, вай доступ йолуш берш бар. Тахана вай доступ йоцуш берш буьйцур бу вай. Вай ницкъ ца кхочуш берш буьйцур бу вай. ТӀаккха мета банданаш эр ду-кх вай, цхьа мелла чӀогӀа банда ю-кх, герз долуш, кхидерг долуш, хӀинца даже пачхьалкхашкахь, даже хӀинца а хуьлуш ю-кх уьш цхьа йолчу меттигашкахь, даже полиция юкъа ягӀа а ца йоӀуш. Ткъа иштта берш буьйцур бу вай, то есть именно над кем мы не можем контроль взять. ТӀаккха, и, масалан, царна тӀе хьад ца хӀоттало-кх вайга даже. Уьш буй хаьа вайна, масалан, раз аьлла, тахана цхьаьна тӀе а летта, ахча хьадехкина, вийна, кхидерг дина, юха раз аьлла, шайн лаьмнаш юкъа хьалабоьлху уьш, лаьмнаш юкъахь хуьлийла уьш, я цхьанхьа, масалан, лаьтта бухахь хуьлийла уьш, пустынехь хуьлийла уьш, башхалла яц шайн цхьацца базанаш йолуш. ТӀаккха иштта болчу нахана, масалан, царна тӀе паччахь ву саг тӀе вахийтича, уьш муьтӀахь хуьлуш ца хилча, я цара жоп луш ца хилча, я, масалан, цара, наоборот, шайна саг вахийтича, дуьхьало еш хилча, иштта болчу нахана цаьрца царний тӀом беш бу. Оцу наха царний тӀом беш бу. ТӀаифату мумтаниӀа олу царах. То есть дуьхьал яьлла йолу тоба олу царах. Дуьхьал яьлла йолу тоба олу. И оцу нахаца тӀом беш бу, Ӏеламчу нахана юкъахь разногласие яц цу тӀехь. То есть Ӏеламчу нехан барт хилла хӀума ду оцу нахаца царний тӀом бан, и мел берш байина дӀабаххалц даже бан беза и тӀом. То есть уьш меллиг вийна дӀавоккхур волуш хьал далахь цигахьа, цаьрца царний тӀом беш бу уьш муьтӀахь хиллалц. Цундела башхалла яц, хьайга балларчу агӀор цаьрца царна тӀом беш бу. ТӀаккха царна гӀо дешчуьнца, царна гӀо деш верг царна тӀе гӀуттахь, масалан, я царна гӀо дешчуьнца тӀом беш бу. ТӀаккха уьш хьаькхна, уьш муьтӀахь хиллалц, я муьтӀахь хиллалц, я уьш хьаькхна дӀабаххалц, цаьрца царний къахьега дезаш ду. ХӀунда аьлча цара мохканна, къоманна маьршо ю цара йохош ерг. И цундела цара нахана юкъахьа иггура царна деза долуш долу хӀума, царна иггура деза долуш долу хӀума, иза цара адамигара хьадоккхуш ду, иза маьршо ю. И цундела цаьрца царний къахьега деза, уьш миччахь балехьа, вай ма-аллари, уьш муха а тайпа балехьа, кху муьлххачу пачхьалкхехь уьш балехьа, хьалха лаьмнаш юкъахь хуьлуш хилла уьш, пустынехь хуьлуш хилла уьш, цхьа акха Ӏарбой олуш хилла царах, масалан. ТӀаккха хьаж дан оьхуш болу нах, церан некъ хедош хилла цара. Я, масалан, Иракера вахь бохуш болу Шаме, ой, Иракера вахь бохуш болу, Шамера вахь бохуш болу некъ хедоша, и шайн точкаш йолуша хилла-кх и нах массо а хенахьа. И цундела оцу нахаца, и вай пачхьалкхехь уьш хуьлахьа, цаьрца тӀом бан безаш бу паччахьо. То есть цаьрца царний тӀом бар джихад санна лоруш ду. Джихад санна лоруш ду, и тӀаккха и царна дуьхьал къахьега дезаш ду, и наха сацбан безаш бу. И сацбан безаш бу, даже Ӏеламчу наха хӀун олу, чохь йолуш йолу порядок важнее ю олу арахь йолчул а. ХӀинца, масалан, керста болуш цхьа, масалан, хьуна йистехь цхьа лулахой бу-кх хьан, масалан, да, хьан пачхьалкхехь боцуш лулахой бу-кх хьан, масалан, генахь боцуш. Керстелла а, церан акхеран Ӏалашо йоккхо ю олу, хӀунда аьлча йоша чохь долуш долу низам галдоккхуш бу ерш. Цундела и цаьрца царна тӀом хӀун дан беш бу? Иша хьан муьтӀахь хиллалц тӀом беш бу ахь, юха царна тӀе хьадда, Делан хьадда юй, Дала хӀоттийна йолу. Элира-кх вай, за разбой йолуш йолу наказание исполнить я, и наказание, и справедливость исполнить ярхьама, цаьрца царний тӀом беш бу вай. То есть иза и ю и Ӏалашо. То есть и царна и Дала хӀоттийна долу законна, и царна тӀедоштархьама, уьш вайна муьтӀахь бархьама, цаьрца царний тӀом беш бу вай. ТӀаккха и царах, масалан, цхьаъ лазийча, иза, масалан, уьш керста бу аьлла тӀом беш ма бац и цаьрца царний, бусулба хилийша вай. Бусулба ма бай вай, хӀинца буьйцуш берш бусулба нах бу вай. ТӀаккха и керста бу аьлла тӀом беш бац вай цаьрца царний. МуьтӀахь бац, цара маьршо йоху аьлла, и шайя Дала гӀоттина долу доза хадина дера тӀом беш бу цара царна. И тӀаккха, масалан, царах цхьаъ лазийча иза добить ван йиш яц вай. Я, масалан, царах цхьаъ водахьа, цунна тӀаьхьа а уьйчу добивать ван йиш яц вай иза, масалан, боху вай. А иштта, то есть, я, масалан, цара главарь вацахь царах, веддаг вуй, масалан, цхьа хьалха лаций цхьа, муха цунах, цхьа авторитет вацахьа, и цунна тӀаьхьа а уьйчу иза добивать ца во вай. Я, масалан, церан зударий хьалаьцча, и зударий наложница ца лоцу вай. То есть, я даже цаьргара церан ахча, личный ахча хьа а ца доккху вай, масалан, цара хьадехкина долу ахча юхадерзадар доцург. То есть, цара цхьа ахча, тӀаккха царна юкъе цхьаъ кервогӀа, заложник кервогӀу вай, масалан. Заложник кервеча, иза вай, цунна хьад тӀейоьрзу вай. То есть, и разбой хьад тӀейоьрзу вай цунна. То есть, цара йина йолу преступленига хьаьжжина. То есть, масса жамаӀато йоккха цхьа бандо, цхьа преступление йина, некъ хадош, цхьа вуьйш, ахча доккхуш хӀума дина, иштта оцарна йолуш йолу наказание иза кервеана волу заложникана тӀейоьрзуш ю вай. Кхетий, то есть хьадда, и Делан хьад цунна тӀейоьрзуш ю. И цхьаболу Ӏеламнаха ма даже цаьрга хьадехкина долу ахча, царна юха а ца дерзош, церан тӀаьхьенна юха а ца дерзош, хӀокху касси чу дӀадахийта деза аьлла, то есть казна чу дӀадахийта деза аьлла. Амма церан ахча дукхах болчара, царна юха дерзо деза аьлла, церан личный ахча дуй. Ткъа амма цара, масалан, уьш дӀабахана, хӀинца тахана цхьа лаьмнаш чохь бу уьш, но царна тӀехьа кафирш бу-кх, масалан. Оцу лаьмнаш тӀехьа кафирш бу, и цара, они, например, хьох защититься дархьама, прибегают к кафирам, например. ГӀо доьху цара оцу кафиршка, или царна дӀатӀебоьлху уьш, масалан. Вай территори тӀера ара а бовлий, или вай территори, то есть на границе болуш болу кафирш царна цаьргара гӀо доьху цара, масалан. И цара цаьргара гӀо доьхахьа, цара гӀо а дехна, вайн дуьхьал уьш бовлахьа, тӀаккха цаьрца царна уже муртадаш болуш санна тӀом бо вай. То есть, эцу меттехь уже церан даьхни хьанал хуьлу вайна, то есть церан даьхни уже казна чу дӀадоьлху, зударий боцург, зударий, бусулба зударий, то есть зударий бусулба хилахьа, уьш наложница лоцуш бац, вайн ма хаари. ТӀаккха, если уьш муртадаш хилахьа, уьш санна бойур бу. ТӀаккха иштта хьал ду, то есть, уьш цара керстигара гӀо доьхахь, вайна дуьхьал, цара керстигара гӀо доьхахь. ТӀаккха, амма кхин цхьаккха вид ю оцу нахаха, то есть беспредельщикаш буй, церах цхьа вид ю, масалан, налогаш тӀеюьркуш нахана хьакъ доцуш. Масалан, тахана Йемен йолу хьал, Йеменехь хилла бу, и чӀогӀа рази, даже тахана а ду бу цигахь. Масалан, цхьа определённый некъ бу, цхьана юьртан юккъе чекхболуш, масалан, цхьа федералка юкъ, например, да? И чекхболуш некъ бу, боккха некъ. И цига чекхболуш пост а гӀоттий, цига чекхмел йолуш мошенникара, например, 100 рублей оьцу-кх цара. То есть налогаш накладывать йо-кх цара чисто шайн юьртах чекхволуш хуьлийла иза, я шайн некъах чекхволуш хуьлийла иза. То есть уьш как бы цхьа разбойникаш бац уьш, но беспредельщик. То есть беспредельно нахана тӀе налогаш тӀеюьркуш берш бу-кх уьш, то есть хьакъ доцуш цаьрга ахча хьаоьцуш берш. Церан акхер долуш долу хьукам дац олу Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча ерш налога, именно налог нахана тӀеюьллуш болу, хьакъ доцуш налог тӀеюьллуш болу нах бу уьш. То есть иза Делан Элчано, алейхиссалату, хьадисехь хьахдина ду, иза даккхийчараха къа ду аьлла, тӀаккха догӀу ша иза хӀума лачкъийна, ша зина дина йийна йолу зудчунна тоба аьлла-кх цо, цо дина хилла долу тоба, и налогооблагатель ву, динехь а цунна а гечдийр ма дара аьлла. То есть зина дина йолу зудчун тоба ду цо дуьйцуш дерг. ТӀаккха иза цуьнца царний сравнить дина цо. ТӀаккха цунаха даккхийчара къа ду аьлла Ӏеламнаха билгалдаьккхина ду, и нахана тӀе налогаш облегать яр хьакъ доцуш, налог облегать яр дуй. И цунаха, и цара, уьш как бы разбойникаш юкъе богӀуш бац, оцу нахана гӀуда тухур ду олу цара, именно как налог тӀеюьллу волу сагана санна гӀуда тухур ду цара. То есть и нехан ахча юхадерзор ду, уьш карабогӀахь, масалан, и, масалан, цхьа пост карайоху вайн, агара ахчанаш хьадогӀуш. И ахчанаш, цара нахагара хьадеана долу ахча казна чу дӀадохуьйтур ду, кхайкхам бина, масалан, цара шайгара хьадеана долу ахча далехьа хьавола аьлла, масалан. И нах царах бац олу цара. То есть, потому что они разбой не делают, они не представляют собой какую-то опасность. Хьо цара чекх ца волу тӀаккха просто шайн некъах, например, да? Или, например, цхьа кхечу хӀуманна тӀаьхьа хила йиш йолуш ду, не только некъ, не только юрт, масалан. Кхечу хӀуманна тӀаьхьа хила йиш йолуш ю иза, то есть хьакъ доцуш любой тӀе йиллина йолу налог ю иза, латтана тӀе юьллина хуьлийла иза, башхалла а яц иза. ТӀаккха ТӀаккха юха хьан хӀун хьахдо цо, масалан, тахана, хӀинца вай дийцар, хӀинца и хьуна тӀекхаьчча, ахь хӀун дан деза тахана? ХӀинца и разбойникаш хьуна дуьхьал кхаьчча, я хьакъ хьадаккха гӀерташ болу, то есть хьан доьзал хуьлийла иза, я хьан даьхни хуьлийла иза, я хьан са хуьлийла иза, дӀадаккха гӀерташ болу нах тӀебаьхкича, ахь хӀун дан деза? Ахь хӀун дан деза? Иза меттехь Ӏеламнаха, цаьрца царний иджмаъ ю, Ӏеламнехан барт бу хилла, цаьрца царний хьан тӀом бан йиш ю аьлла оцу нахаца царний. То есть царна дуьхьало ян йиш ю аьлла, хьайн луъучу агӀор. ТӀаккха и царна цхьа а сом хьо дӀадала дезаш вац. Цара хьо оцу тӀехь даже воьхьа а, хьо царна цхьа а сом дӀадала дезаш вац. Хьайн лаьа дӀадала йиш ю хьан, сом дӀа а делла, кочара бахалаш балехь, хьайн, если тебя не хватает на больше, дӀадала йиш ю хьан, ахча дӀа а делла, дӀабахийта йиш ю хьан уьш. И Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьадис чохь хьаха ма-дарри: «من قتل دون ماله فهو شهيد», аьлла цо. Шен даьхнин тӀе а гӀуьттина велларг шахӀид ву шуна аьлла. Шен син тӀе а гӀуьттина велларг шахӀид ву шуна аьлла. То есть шен син, шен са дӀа ца делла. ТӀаккха шен дин дӀа ца делла, шен дин дӀа ца дохка, дуьхьал ваьлла велларг шахӀид ву шуна. И шен сий дӀа ца делла. То есть шен хӀусамнана хуьлийла иза, нана, то есть зударий бехке, то есть и хьуна бехке болуш болу зударий хуьлийла уьш, хьан куьг кӀелахь я хьан бераш хуьлийла уьш, уьш дӀа ца делла, дуьхьал ваьлла велларг шахӀид ву шуна аьлла. И то есть иза вай дино уггар чӀогӀа, уггар чӀогӀа Ӏеламнаха олу-кх, вай динна и диъ хӀума ларош деана ду аьлла. То есть даьхний, цӀий, динний, сий, и диъ хӀума ду дино лардинарг. И диъ хӀуманна тӀехула вала йиш йолуш ву хьо. Тахана хьайна тӀекхеттехь, диъ хӀуманна тӀехула вала йиш йолуш ву хьо. И тӀаккха иштта сага дафӀу ссаил олу цунах. ДафӀу ссаил, то есть тӀекхеттарг, хьайн зуламанна тӀекхеттарг юхатоха, ты имеешь право, то есть сразу вен ца вуьй хьан иза, кхин вариант елехь. Сразу вен ма ве олу иза Ӏеламнаха. То есть хьайн юхатоха лачу агӀор юхатуху-кх ахь иза. Масалан, даже хьан цӀено чу ваьлларг валахь а иштта, масалан, коьртах ялгӀо туху ахь цунна, сразу топ ца тухуш, я урс ца тухуш, масалан, боху вай. Вахьавиллина, дӀаверка йиш елахь, и так далее. То есть вен ца вуьйш, то есть с наименьшего дӀаволало хьо, но юхатухуш ву ахь иза, муха а тоьхна юхатухуш ву ахь иза. Ахчан хьокъехь дерг ахча дӀадала йиш йолуш ду хьайна лаахь, иза дӀа а делла кочара ваккха лууш валахь. Амма цо хьан зуда йоьхахь, например, хьоьгара, я хьан йоӀ йоьхахь, я хьан нана йоьхахь, масалан, боху вай. То есть зина дан гӀерташ ву-кх цаьрца царна зударий, масалан, насиловать бан гӀерташ ву иза. Иштта хьокъехь хьо велла дӀавала везаш ву хьо, цунна муьтӀахь ца хуьлуш. То есть зуда цхьанна агӀор, я бер цхьанна агӀор дӀалуш дац. Цхьанна агӀор дӀалуш дац, но цхьанна агӀор муьтӀахь хила йиш йолуш вац хьо, вала везаш ву, я иза вен везаш ву ахьа, кхечу агӀора иза дӀаволуш вацахьа, иштта хьал ду. ТӀаккха, амма, масалан, цо хьо вен гӀерташ ву-кх иза, масалан. Выбор ло-кх цо хьуна, например, или ас хьо вуьй, например, или хьо юхаверза, или там, не знаю. То есть он, как бы, хьо, хьан са тӀехьа цхьа выбор ю-кх хьан цигахь, масалан. ТӀаккха и са, например, цхьаболчара магадина, типа, хьан вехьа со аьлла, иштта, типа, алар ду цигахь дуьйцуш дерг. Вехьа тӀаккха аьлла дуй, типа, ахь цунна пурба далар дуй, хьо ве. Цу тӀехь Ӏеламнахана юкъахь разногласие ю, то есть мегий, ца мегий аьлла иза ала дуй, то есть, как бы, ахь цунна добро далар дуй, хьо ве. ТӀаккха, или, например, цо хьо витарий вер тӀехь, масалан, елахь, и выбор, например. Хьан вехьа со олу-кх, например, хьайн цхьа и къонахалла хьалха а яьккхина, кхидерг дина иза, имам Ахьмада, цуьнан мазхӀабехь а, мега аьлла меттигаш ю, ца мега аьлла меттигаш ю, хӀунда аьлча иза, муха а дича, хьайн са лардан дезаш ма вай хьо, хьайн ма хуьлу. То есть иза са лардан йиш йолуш делахьа, цунна дуьхьал цхьа кхин цул доккха хӀума дӀа а ца луш, масалан. ХӀинца дин дӀадала йиш йолуш вац хьо, масалан, хьайн, то есть хӀуъа дина, дин сохранить дан дезаш ву хьо. И иштта хьокъехь, например, или динах юхавала хьо, или воь хьо олу цо, масалан. Иштта меттехьа вейта йиш йолуш ву хьо дуй, хьан ве со аьлла дуй. Иштта хьал ду. ТӀаккха фитан хилча хӀун дан деза Ӏеламнаха, масалан, хӀинца иштта бусалбачу нахана юкъахь цӀий Ӏенаш ду, бусалбачу нахана юкъахь цӀий Ӏенаш ду, масалан, ши паччахь хуьлийла иза, масалан, ну, иза хьан паччахьца цхьаьна кхин цхьа шен цхьа область йолуш хуьлийла иза, я кхин цхьа халиф хуьлийла иза, веана, хьан махка веана цхьа тӀом бан, хьан юьртана тӀелетта-кх иза, например, или ши юрт ю, оцу шинна юьртахь, масалан, на правителя претендовать деш, то есть, окху ша халиф вала дӀакхайкхина, вукху ша халиф вала дӀакхайкхина, масалан, боху вай, хила йиш йолуш ду иза. ТӀаккха и цигахьа оцу наха хӀун дан деза аьлла, Ӏеламнахана юкъахьа къовсам бу цара хӀун аьлла, хьайна чуваллалца герз эцна, чуваллалца цхьа хӀума дийр дац аьлла цара. Хьан герз эцна уже хьан хьо чу вогӀий, тӀаккха уже юхатугӀур ву аса хьайна луъучу агӀор, имам Ахьмада. Цундела и, масалан, паччахьна тахана, например, вай элира-кх, тӀамаца бен кера богӀуш бац-кх уьш, например, тӀамаца бен муьтӀахь хуьлуш бац иза, например, хьалеци-кх вай уьш. Хьалеци вай, и разбойникаш хьалеци вай, тӀом бина, кера баьхки уьш, и цаьргара цара хьадаьхна долу ахчанаш шега дерзалаш дерг юхадерзо дезаш ву иза. Даже прошлое преступление шуй, цаьргара йиттана а, кхечу агӀора а, массо а агӀора а, цаьргара хьайоккху цо, хьаяккхалаш шега юй, цара нехан хьакъ дуй, цара диъна долу. Хьайоккху цара. Например, цара, я цара ца ло алахьа, етта а йиш ю, царна Ӏазап дан а йиш ю, вай хьалха а ма хьахдарий, чуборка а йиш ю уьш, цара иза признать даллалц, масалан. Ну, царна тӀехьа таӀзар дан йиш ю, цара иза нехан даьхни юхадерза даллалц. Шайна иза долуш далехь боху вай, масалан, царна миллионами доллар лачкъина хуьлу царна, масалан. ТӀаккха Делан Элчан заманехь санна, то есть хан яц церан и дӀадорка а, то есть, и так далее. То есть уллигаш елехь дуй церан. ТӀаккха цул тӀаьхьа цо уже царна тӀехь икъаматул хьадд йийр ю, хьадд кхочушйийр ю, Делан хьакъ дӀалуша, куьг даккхар хуьлийла иза, вийр хуьлийла иза и так далее. Но церан нехан шайга дерзалучу агӀора нехан хьакъ юхадерзо дезаш ву иза. Амма и ахча, масалан, ахча, хӀинца элира-кх вай, хьадд по-любому Делан хьакъ ду иза. Делан хьакъ ду иза юхадерзо, то есть иза исполнить ян езаш ву, цунна никто не имеет права прощать его. То есть уже даже, например, соьгара цара ахча хьадеккхана, соьгара цара ахча хьадеккхана. ТӀаккха аса заявление долуш ду-кх цу юкъахь. То есть, и, масалан, сан ахча хьадеккхи-кх цара цаьргара. Хьадеккхича, и ахча хьадаккхар цхьа хӀума ду, амма и царна, именно царна наказание яр кхин хӀума ду, то есть иза Делан хьакъ ду. Ахча соьга юхадоьрзуш ду. Сайна лаахь дуьту ас царна иза, масалан, со къинтӀера ваьлла олу ас, со къинтӀера валахь а, ас сайн ахчан тӀера къинтӀера ваьлла хуьлу со. Амма Делан хьаддан тӀера со къинтӀера валийш волуш вац, и ас со даже къинтӀера валахь а, паччахь ву, вай хьалха элира иза, паччахь ву, цунна дохуш долу наказание. Цо просто соьгара ахча лачкъийнарг цо вен ца вуьйш, цхьа хӀума ца деш, ахча цо соьгара хьадеккхинехь, цо цунна, масалан, куьг ког доккхур ду, масалан, боху. Амма со, по идее, сан ахча юхадерзо дезаш ма ву, и куьг ког даккхар сов. И цундела и ши дан дезачохь со къинтӀера валийш ю сайн ахчан тӀера, амма паччахь ву, цунна хьадда кхочушйийр ю. Ткъа цара, например, жамаӀат вай ахча диъна хилахь, хӀун дийр ду вай? Например, нехан ахча диънарг цара, дӀадаьлларг цигара ахча, дӀадаьлла, всё, юхадогӀуш дац иза. Ткъа цара, Ӏеламнаха олу, уьш массо а ответственный ву цунах. То есть и оцу паччахьо или, масалан, къадис, цаьргара массаьрна тӀедуьллу-кх и ахча. Мила ву царна юкъера и ахча хьаэцнарг, цхьа определённый саг валахь, билгал валахь, цуьнгара хьадоккху иза, билгал вацахь, церан мел йолу жамаӀатигара, церан мел йолу бандигара вахьдилийта-кх цаьрга и ахча, цара иза дайина хиллехь уже, то есть дӀадеккхинехь цара и дуй. ТӀаккха иштта хьал ду уьш керабаьхкинчул тӀаьхьа. Амма тӀаккха паччахьийн бакъо яц боху Ибн Таймияс, нахигара цхьа ахчанаш ийда за эту услугу. ХӀинца, масалан, и банда сацерга, например, цхьа цайла юьртигара ахчанаш хьадаьхна цара, и банда сацерга оцу юьртигара ахча ийца йиш йолуш вац паччахь. Я къади, я юьртда, милла а валахь, то есть я амир гӀазот дан, царна дуьхьал гӀазот дан вахана волу амира вайгара цхьа а сом ийца йиш йолуш вац иза. Я ша цу тӀе дайина долу ахча, я ша цу тӀе хестийна долу эскар, я цу тӀе дайина долу герз, вайгара цхьа хӀума хьаэца йиш йолуш вац иза, иза цунна хьакъ ду иза. То есть цунна обязанность ю иза. Иза джихад ду иза Делан некъа тӀехь деш, цундела мы не должны за это платить. Это обязанность государства. И они должны это делать бесплатно для людей. И цундела вайгара цхьа а сом ийца йиш йолуш вац иза, иза цо эцахь а цунна хьарам хир ду, как взятка санна хӀума хир ю иза. И цундела, и цо даже цига бохуьйтуш болу муджахидша, масалан, цига дохуьйтуш долу эскара шен казна чуьра ахча дӀа а хецна, бахийта безаш бу цо уьш цига. И тӀаккха, например, хӀинца тахана цхьа банда ю вайна, я, масалан, цхьа нах бу, и церан хьалхаваьлла волу саг цхьа муха а цхьа нормальный саг хета-кх иза, я, масалан, цхьа дош лелаш, я цхьа нормальный адам хеташ паччахьна иза валехьа, иза тӀе а валийна, и как бы муха олу цунах, царна тӀехь цхьа преступление уже хилла яцахь, я, масалан, церан цхьа суде, гӀуллакх суде даьлла дацахьа, и иштта болчу нахана, то есть влиятельный нах бу-кх уьш, цхьа шен цхьа банда йолуш и так далее. Иштта хьал хилча, Царна ахча дала мега аьлла Ӏеламнаха иза хьахдина догӀу. Закат тӀера ахча дала мега вай хьалха дийцарах, дегнаш тӀедерзош, влиятельный нахана дала йиш ю иза, я керла дин чу баьхкинчарна дала йиш ю иза, дин чу богӀур бацара те аьлла, иштта а дала йиш ю иза аьлла, хьахдира-кх вай хьалха. И иштта кхаьрна а дала йиш ю боху, иштта цхьа влиятельный нах балехьа, масала, уьш дине баьхкича, цхьа цӀий ца Ӏенаш, цӀий саца а сацар долуша, тӀаккха цхьа порядок хир йолуша, цхьа хӀума хилча, хӀинца, масалан, цо иза, цо цунна совгӀат делча, иза цхьа юхаверзар волуш, Делахь, кхетар волуш, цхьа иштта хӀума хьалдалехь цунна шена иза иджтихӀади хьаьжжина ду олу цара. И цунна а, например, цхьа иза гретта вина, иза гретта вина цхьа кхетар волуш валехь, аьлла-кх цара иза. Иштта хьал хилча, цунна бакъо ю боху Ӏеламнаха, оцу паччахье, то есть оцу тӀехь болх бан. То есть и нах, как бы, цхьа байина дӀабаха цель йоцуша, именно цхьа юхаберзар бацара те аьлла, юхаберзар бацара те аьлла, цунна уже цхьа массо а хенахь надежда ю-кх цунна, дуй. И цундела иштта вариант елехьа, иштта, уьш, как бы, эца а йиш ю-кх цунна, дуй. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ма-дарра, и цхьацца болу керла дин чу баьхкина болу, цхьа влиятельный нах, шайн нах тӀехь лаьтташ болу наха, иштта Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, елла-кх царна гӀанимат тӀера даьхни. И тӀаккха паччахь оцу вогӀуьйтуш болу, то есть нахана дуьхьал богӀуьйтуш болу наха, онда нах, дика нах, надёжный нах хила беза олу цо. Надёжный нах хила беза, хӀунда аьлча и наха, то есть подкупить балур боцуш, подкупить балур боцуш нах хила беза цо цига богӀуьйтуш берш. То есть, например, тахана вай ма хаара, цхьа банда юкъахьа, я цхьа иштта разбойникаш хуьлуш, царна юкъахь и лелаш дерш даккхий ахчанаш ма хуьлий. И они могут, цхьа гӀийла саг вогӀуьйтахьа, раз аьлла, его купить, масалан. И даккха, я, масалан, цига уьш болуш волу метте хӀинца область ю, цхьа область ю определённый. Оцу областехь волуш волу губернатор эцна-кх цара, масалан. Эцна цара, и, например, и къайлахь шен цхьа цаьргара хьаоьцу цхьа доля а йолуш. Например, цара, хӀинца цо хӀун до оцу губернаторо? ХӀинца цара цхьаьнгара миллион доллар хьадоккху, тӀаккха и, масалан, и оцу накъостина, типа, ша гӀуллакх до хьуна шена, уьш бевзаш бу олий, цхьа часть юхаерзо-кх цо оцу, масалан, хьо ахь ӀадӀахьа, ша хьуна цхьа ах миллион юхадерзадо олу цо. Ши и цаьрца царна ши связь йолуш, шена цхьа хӀума а оьцуша цу тӀера, и нахана юкъахь типа маслахьат деш а хуьлу иза, типа массарна хьалха дика вега а хуьлуша, иштта губернатор гучувалахь боху цо, цунна хӀун хьукам ду, масалан, хӀун хьукам ду оцу саги, цо иштта болх беш хилахь, масалан, и нах прикрывать беш, и нахана и зулм ду цо деш дерг, соответственно, цаьрца дакъехь ву-кх доссийцаш. Цаьрца декъехь ву иза, но и цхьа дестабилизация ца хилийта, и наханий оцу бандана юкъахьа цхьа маслахьаташ лелош ву-кх иза, дуй. Иштта волу сага, цунна хьукма церан дакъехь волуш санна хьукам ду боху Ибн Таймияс. То есть, и накъоста, церан бандехь волуш санна хьукам дӀалуш цунна. То есть, цаьрца царна, то есть, связь доказать дахь цо, иза гучудалахь, иза билгалдалахьа, и накъоста, цара йина йолу преступленишаха, то есть, такое же наказание будет ему. ХӀунда аьлча цаьрца декъе вахана иза, шен ахча а оьцуша, цаьрца царна болх беш ву иза, церан, тем более, церан преступлениш прикрывать еша. И цундела иза, да, масалан, оцу нехан хьокъехьа гӀуьттина долу хьукам дуй, например, чисто ахча лечкъош бу-кх уьш, нах ца бойуш, масалан. Всё, оцу нахана, то есть, куьг-ког даккха дезаш хьукам ду-кх царна гӀоттина, масалан. И хьукам дийр ду оцу накъостина, и хӀума гучудалахь, и хӀума гучудалахь, цаьрца царна декъе вуй аьлла, кху тӀехь вай тоам бийр бу, иншааллах. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.